la Libe. Skoterin o Libe tere som dži ko Samiri Portoli. Spodelin kava live, muro, tere som dži ko Samiri Portoli. Ajde, spodelin, spodelin ko Samiri Portoli. Te dikha le savo trimo me vaćerdev. Me vaćerdev. Kaj nikli ano Libe, zeleno svetlo, maripe. Kate ani kamera mande rodav tut. Ili putre čo muj phene Amina, kuše Amina. Čo ilo gija anova ka dav le, če familijače. Ajde, kate ano Libe, mande te dikha savo trimo san tu. Ajde, dikha savo trimo san, Samiri. Spodelin dži ko Samiri o Pordoli, o trimo baro. Kote anglal čhute ma, ni dikhlen ma, ama kana dičhen ma. Samo kaj akušla me dako kokalo, taj me dadeso kokalo, taj familija Abase mulen akušla, kate rodav tu. Dav tut 2 minutora, na maj but. Em ikljav kate ano live, mukav te diče ani Belgija ko marol tut. Hajde. Znači, spodelin kava live te resol dži ko Samiri o Pordoli, o trimo kaj akušol andar o Facebook saoren, hem avilo vreme te akušol familija Abas. Akušla amare mulen, amare džuvden. Me dako koreno, ni perada le koni, taj našti perave le tu, o dilea. Našti perave le kur, taj našti nikad te lipare la da više. Samo so ka ćere o lafi, familija Abas, ka si čo, se phene familija Badas, gea lalo ročerdo. Rodav tu kate, me ni akušav ni mulen, ni džuvden, kanika ni akušav. A kaj akušlan familija Jusehin, trubula prvo te dža te diče, te informiri tut ko si, ko naj. E akana me katar ka sikavav kas akušlan. Rodav tu, Samir Pordoli, ma ćerdo akana manđe baro trimo, tu man diče ma akana kaj iklilem. Me dži akana ni me šisajle. Ama iklilan sred live, akušlan familija Abas, akušlan me dako kokalo. Me da si la bari familija. Čo thud so pilan le ki kalende tuće akana. Čo thud so pilan le ki kalende. Ajde, ulaven dži ko Samiri Pordoli. Samir Pordol, rodav tu kate. Trimo, džuvli te diče, trimo. Na tu, sar džuvli ikle pe, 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 kuše mulen džuvden. Hajde, ikli kate, av ani kamera te šunav tu sar akuše familija me phrale sar akušlan le. A ni džane ko si mi familija, tu džanglan, ama ni darajlan. Ni darajlan. Amen ni dara, dajo, amare murša ni iklen te kušen. Von ni iklen te izrazin pi čhib sar džuvlja, te kušen džuvlja. Ni kušen. Me iklav, čidav sadake. Sadake. E čorre manušen pomoživ. Tar amaro koreno ko ni niklo ane lajfori. Ko ni niklo. Samo jedino me, dik, kava ka dav, Samiri, dik, kava, te maren tut, sa te phadžen tut. Samiri, golese čite manđe kala akana. Kala ka dav len te maren tut, te čeren gjače vušta kana ka ikle, valoro, te našti čere lafi više te lipare familija tu kanika. Hajde, av kate akana, me rodav tut. Te dikhav so ka moto manđe. Phendan ka izvini tu me phralese. Iklilan ano live, motodan me ka izvini ma, Amin, gova ano privat, Amina, me ka izvini ma tetko če phralese. Sose ni dželan te izvini tu? Iklilan po dujto drom, akušlan, mulen džuvden. Sose akuše familija Abas tu? So čerda, te na dija tu bule kajek? Te na dije tu bule. Ili lipare mo anav, ikle manđe ano live. Čo taksirati ka avo. Čo taksirat gja me vastenca ka mudarav tu. Te džane. Te džane kasa čhutan tu. E akana ka mothav tuće kasa kušlan. Akana ka diče kasa kušlan tu. Ak rodav len te diče kasa kušlan hem sose dijan ane ruveso muj. Akana ka diče. Ak rodav te diče kasa kušlan. Akana ka diče kasa kušlan Samiri. Tu misli kaj san Samiri Pordoli. Tu naj san Pordoli, dajo. Tu san čergari, subhanallah, čergara da si mirno. Ma te liparav amare phralen, von si mirna, ni akušen kanika amen, e šiptaren, šiptarska Roma kaj san. Tu, dajo, akušlan akale. Dik kasa akušlan. Samo dičen dali dičol pe. Ašti dikhav dali dičol pe. Dali dičen tumen kate? Dičol pe? Ili mutno dičol pe? A, dičol pe? Ak diče. Ak kasa kušlan. Ač akana ka mothav tuće. Kale akušlan. Le akušlan. Kalen sa akušlan len, diče. E kaja si familija Jusehin. Arakh akana so ka aračhol tu lendar. Ak rodav tuće te diče tuće kasa kušlan. Akala si pa me duj čhave, dikhen. Von aven tuće ote. Dikhen. Ak kasa kušlan. Ek diče kasa kušlan, akale akušlan. Diče. Vo celo Makedonija ičaro. Kava ač, da ka čerav tuće te diče. Ak dik ke kaljarde, diče ke čerol vo buči ote, ak le akušlan, ak dik le. Sa so vrti ki Šutka, sa si vol, ki Evropa da si vol, ač akana ka diče. Ak dik, e motoren, gola motora. Gola motora, gola kola, sa vo vrti. Ač, ak diče kate, kala motordžije, diče len, sa vo vrti len o Alirami, ak. E tu pelan ane ruveso muj akana. Ač akana ka diče, da ka diče, kas dželan te akuše tu. Ak, romalen, o Samiri kasa kušla. Dali dičhen tumen kaja grupa kate? Dičhen kaja grupa, Jusehin? Dikhen la? Ak, kaja grupa kušla la, Jusehin, ak, romano bajrako. Ak, Samiri, ako šaj mardan tu sa kalencar, ak, diče, ak talo volo glavno. Diče? Diče len, Samiri, kala, sa si me phral. Ako tu šaj mardan tu sa kalencar, Samiri Pordoli, svaka čast. Ak dikh le lače. Spodelin, spodelin te avol dži leste, ma te čerdol dilo. Ak, kala si sa kaj vodi len mo phral, diče? Familija Jusehin, ak tale. Tu len akušlan len, diče? Ak, diče. Ek le akušlan le, Samiri. Ak. So te sikavav tuće više, ak, diče. Ak, Samiri, kava si či dosta. Akava si o Bajrami. Diče li, kava si o Bajrami, diče o znako palal, Jusehin. O Bajrami si, diče li, Abazi si volo. Sa si kala Abazora, diče, kate kaj sikavav len tuće. Sa si Abazora, a Samiri, ako ka završil če buča. Aka, e, akana. Ak če buča ko ka završil. Ek, diklan, Samiri, kola ka aven tuće ko hako, kola duj me čhave. Ak te irivi kamera mandar, ulaven akana. Hajde, spodelin akana, ka ave te izvini tu kate sred live te dičhol tut o narodo. Kova diklan le kaj ičarol o bajrako pe dajoso, o Adami, o bajrako, Jusehin. O čhelol lencar, 1 evro si kola, 2 evro kate. Hasarol čo šoro, a i nana lesi počinol. Taj ka lav. A tu ak so akušlan, e Sabuhane akušlan lese mulen, lese džuvden, lese čhaven, lese romna. Kušlan familija Abas, kušlan me da, me da kokoreno našti peravol le koni, pana tu o khulalea. Te ave maj špet te izvini tu me phralese. Se te dolde tu čo thut si te pijen le akana, so pilan le tu. Ka ikalen le tuće duplo. Tu ak so akušlan. Samir, ak. Dikh akana, ko si kava? A, brišisardan le ač. Brišisardan o video. Ak, aš, ak džav. Naj. Znači, brišisardan o video. A ka rakha amen akava video kaj brišisardan le. Znači, ka rodav le pale. Ak, dali dičhen, Romalen, tumen o Samiri kate? Ač. Si li o Samiri kava, Romalen, kaj akušol ak? Dičhen. Dičhen. O Samiri, dičhen upre so pišil, familija Abas akušol. Okej? Hajde akana rodav e Afrime da kate. Afrim, unikat. Afrim, unikat, tut rodav tut kate. So si te ovol kušli amari familija, mangav te džanav. Ajde, rodav tut tut kate. A te san maj zuralo, dža ano Kosovo, mo, mare Afrime. Dža, probi, dali šaj mare Afrime. A ma čer do trimo, ave akuše khanika si familija. podelin te resol dži leste se o telefoni blokiril, dik razno fetora čerdol, znači rodav le te dikhav so si o problemi leso. Ajde. Av kate, dajo, te šunav tut amen, sar akuše. Hajde, odma te ikle, te izvini tume phralese kate se, ki Belgija džučaren tu e manuša, takcira ti čiro. Ak dik save lole šminke čhute ma dži akana. Lele, duj dupla. Hajde. Av kate te dikhav so mučil tut. So rodijana sa te akuše me phrale. Hajde, av kate akana. Na jekh feto te čhav manči, kaj lačho feto gija te rodav manči. Ašta kava te čhav manči. Hajde te dikhav. Sar akuše Samiri, uhu, razno fetora kate. Kava lačho feto. Sakalo. Ajde. Spodelin dži leste te dikhav so ka čerol e familija Abas, vo sar ka peravol amen. Hajde te dikhav. Samir, ni iklilem te čhela manči me kate. Ajde, av ki kamera te dikhav sar akušlan, dikhlan kasa akušlan. Familija Jusein, le si le mila džene, aven ikalen čorat gija, rut, ano kantari. Ano kantari merin le tuče. Hem sar akušlan, džane, familija Abas, se me čhare akuše, lese mule, lese romnja, bikhanče so, sose akuše tu bikhanče so. Tu dara taro Afrimi te dža ano Kosovo te del tu buli Afrimi? Pa dža ano Kosovo. Dža ano Kosovo, dara taro Afrimi. Ni akuše Afrimi, akuše amen. Pa dža ano Kosovo. Disar del tu buli vo. Ili ikli probi akuše amina akana. Čorat ka pijen me čhave. O Adami dikhlan le mrani ni zadel pe, ama Adami čorat pijol. O Adami čorat pijol. Hajde, av kate ani kamera, ma čerdo džanglo. Trimo čerdo, hajde, av kate. Te dikhav sar, izvini tut. Me phralese phendan, Amina tetko, me ka izvini ma ano privat, akhar le tetko. Ni izvinisajlan, iklilan po dujto drom akušlan. Sose akuše tu? Kasa akuše tu? Kasa akuše tu? Me da kokoreno ka perave le? Pa čo thud ka ikalen le bre, dilea so pilan le. Familija Abas našti peradala khoni, pa tu nikad. Tu nikad našti perave familija Abas be. So misli, ka mešil pe tuče o baba, ka mešil pe tuče o Albertino, e motorencar e čhare. Šansa naj. Šansa naj. Samo so ka šunen familija Abas, von sa ka crden pe. O dilea, tu arakhan akana, kaj akuše narodon, akušlan hem amen. Tu našti akuše be me phrale. Mo phral si baro ani Šutka, dilea, cel Šutka čarol bo. Svugde si le manuša le, Germanija, Italija, svugde. Svugde si le. Čerdo trimo, av kate mande. Ak me džuvli, dara tari džuvli da tu, av. De ani kamera, me dav tu kamera, tu vačar manče, napal sose akušlan. Mo phral ni liparda khanika. A ka čerav selami ko Imeri kaj tazi. Te le te če džučole, te pribiri le, te phande le. Te phande le če džučole. Se vo, hatam čiro sebepi akušla familija Abas. A tut i familija Abas nikad ni zadisarda tu, Imer Kajtazi. Ičarde tu uvek, hem uvek vazdie tut, hem uvek poštuisarde tut, amare čhave, me misliv poštuin tut, hem daha poštuin tut. A o kurigani so akušlan e Sabuhane, ni na ačhol če lače akana. Dikhlan kaj iklilo tuče okova, ko more kaj si. Sabuhani, hem okova, o Sudahani. O Sudahani ni marol pe. Vo ni marol pe, vačarav pravo. Voldola andre, lol e romnen em džal pese. Ćerol pese romnja. Lol pese romni, dičhol pese hairi, edvaja džučarogas i šansa. Edvaja džučarogas i šansa te lol pese romni. E tu akana, ma dozvoli kaja šansa, me ni iklav te izvini tut familija Abas. Šaj von naj te roden tutar oprost, ka maren tut, me iklilem te izvini tut me pralese. E Aliramese. Te izvini tut, taj gova hitno, se ka astarol tu familija Juse hin ka den tu bule, ka pharen či vu. A za familija Abas, ni džanav, e čhavre dali ka oprostin tuće. Nolo so. Dali von ka oprostin tuće, ni džanav. E, te oprostisarde tuće, gova si aver. A gothe našči mešim ame. A me da će familija našči peravela. Nikad. Nikad našči ka peravela. Se ka peraven tu von. Ka phadžaren tu sa taro maj. Ata, Mihriban. Našči ka perave tu kanika. Ali kako? Mistisardan tu kana čhol tuće. Ajde spodelin te avol man dži kate vol ani kamera. Ma ćerdol dilo. Ni dičhol hata ma kana. A iklel svako momenti kušol kanikase familija. Kanikase robonen. Ikli kate. Ikli maj sik, te dikhav tu kaj san. Kasa kuše tu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. In Poltrone Sofà risparmi fino a 1500 euro su tutti i divani della collezione. La consegna è gratuita e paghi in 36 mesi da gennaio 2022. Termina domenica. Poltrone Sofà, autentica qualità. Ajde, roden le, neka avol kate. Ako Samiri dol ma i kamera, ajde te dikhav. Ač posle ka čele. Ajde, aki kamera tute. Ajde, selam alejkum. Ajde. Alejkum selam. Ajde, mangav te džanav, vaćerdan kaj ka izvini tu, a uštilan kušlan me dadeso kokalo, taj me dako kokalo, phendo Afrimi. Sose? Anglal tu sa vaćerdan katar Sabuhani, tu phendan katar Sabuhani, ašunem lačhe. O Sabuhani si mo nipo, a kušlan lese mulen. A manđe phendan ka izvini ma tetko. Sose phabare kaja buči? A tu arači akhadan man? Va. Em iklilan normalno live. Paša po cara, po cara, akhadan man telefoni arači. Va, so phendan tetko ka izvini ma će phralese. Će phrale, čhule ani grupa. Čhule ani grupa. Te izvini tu, te izvini tu, ani grupa. A tu tetko, so phendan tu, tu sa familija Ambazi? Va, me taj. Tu na sa familija Ambazi. Ašun ma, tu san i nipora kate familija Ambazi. E tu Abazka na. O Abazi si me dako phral, arak. E sose tu vađeš či minđe upre, a ve kanikase lavesa? Sose? Tu naj san Abazka. Tu Abazka naj san. Manca našti te Abazi familija, kušlan me phrale. Tu Abazka naj san. Će dajora si Abazora, a tu naj san Abaza. Iklilan ano live, a kušlan mule. Tu ćiro soj, savo soj si tu. Savo soj si tu. Amina. E Bislimora, e Bislimora. I me dade. A, Bislimora. E sose vaćere kaj san Abazka? Ama me dako soj si. Me dako soj. Muk će dako soj. Muk tu će dako soj. Ćire o soj, će dadesko soj si. Bislimi si. E tu me vaćere kaj si familija Abazi. A ve kanikase karesa Abazi. E soja ka mukav le, nak. Pozala, ma ker do trimo. E sose vaćere kaske san Abazi familija? O, alo, sose vaćere? Ma ker do trimo, ke me arata vava ani Belgija. Džane so? Džane so? O sa duhani so peda, o sa duhani. Ajde, ni interesira ma, te čhave sudarose romnja čini minč. Te dave sudarose romnja čini minč. Jol mokar. So mangea još, vaćar. Dža mar tut e Afrimesa, e Sabuhanesa, mudaren tume. E so sigani vaćare manđe? A so sigani tu ni vaćare tu manđe? So si Samir ćere Afrimesa, e Sabuhanesa so manđe? A me phralese izvini tut, e ni džana katar ime. Ači akana, ači akana vaćara, o Sudahani lo će romnja, o Sudahani si opasno. Ma te čhidol tu manca opasno, Amino. Pa sar akuše mulen? Ne, Amina, Amina, anglal vaćarda, o Sudahani si opasno, džane so? O Sudahani, dži so si manđe opasno. Našti kuše mulen. Čhave sudarose mules ko kokalo. E, okej, e, akana ka dičhe so ka iklol tuće. Naj problemi. Iklen, iklen, Mino. Devi Sudahano tusa ta hajde. Hajde. Naj problemi, hajde, kaj manđe. O, Dilea, mandar adžučarde. Kaj manđe. Me puštoiv tu. Kušlav me da me dade. Sose kuše me da me dade? Sose? Ko kušla či da, či dade? Ko kušla? A o Sudahano kaj kušla? A o Sudahani kaj kušla? A Sudahani glupo sa o kušipe. Asta, Amino, Amino, aračija ka dama o baba. Aračija ka dama o baba. Aračija ka dama ka familija Abazi. Ko dara lendar? Ni manga te mešin pe von. Von ma te mešin pe. Pa čija, ni baba, ni koni. Na te mešin pe von. Si ma man me phral, me phral si ma man. Si ma me phral. Ni mešin me ni familija Abazi. Ni mešin. Phral si tut. Me phral. Tu me da ko kokalo taj me dade akušlan. Bi kanče so. Če phral si tut. Če phral si tut. Više ma te rode man. Ma te rode man, maj. Tu me da ko kokalo taj me dade so kaj akušlan, te izvini tu se, maj lačhe ko. Ma te rode, ma te rode man više, maj. Maj lačhe ko tuće. A tu so de tu buli Afrimesa. Ni interesil ma man. Me da, me dade, ma mešin. Koni ni kušla tut? E, a ko, a soni, a o Sudahani kušla ma man. O Sudahani, a tu Sudahanesa, bre, alo. Ma kuš me da, me dade. Me? Lesa mar tu. Pa Sudahani kušla. Lesa mar tu. Pa vo kušla, me kušlem le. Pale, pa si normal. Pa dža ani Germanija, mar le. Dža vo kala ani Belgija, ka maro. A ma meši sa e fiso tu. Ma meši me da ko koreno. Ma meši me dade. Pa čo phral, čo phral. A so phral kušla? Mokala račija avisajlem, phenda mi phen. Pašo Allah me ni vaćardem kanči. O Senati akušla. O Senati, o čharo akušla. Mo phral na. So Senati? Pa Senati. Tari Šutka. Na, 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 čo phral. Čo phral kaj si le kate, kaj si le kate ka faki jekh tetovaža kate. Naj tačno, mo phral. A me dikhlem. Samir. Me dikhlem kate kaj si le kate, Beni, Beni. Me phralese. Izvini tu me phralese. A tu te sa izvini čo phral, na, na, šun ma. Ako izvinil pe čo phral i merese, i me ka izvinim. Ako ni izvinil čo phral i merese, i meresa naj le kanči. I meresa naj le kanči. Na, na, džano te, džano te ni poto ko kali kase ba, čo sadaka, čero kova, na, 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 ni vaćarda, Afrimi mo čo da. Ano live te šuna. Ano live. Mor čhoravav čo muj, kulaš. Čhoravav an čo muj te čhoravav. Te hljav me če mulese kokala, mo. Kase ka čhorave, čhoravav tuće ano muj, balea, džuklea. Te ha me borengo čhorajbe, akana ka ove mardo tu be, bulaš. Den bule me phrala če romnja či miš te den la bule. Peder ni jeden. Tu misli ka kuše. Dara taro Sabuhani te dža ko Sabuhani, se dol tu bule o Sabuhani. Dol če mulese lejke te dol len bule. Bulaš ni jeden. Tu kali pare, abazenđe boren, abazenđe nipon. Čhoravav an čo muj te čhoravav, te dol ma bule o Habibi pe čo muj. Bulaš. Čo mo phral pokar an če romnja či minč kaj našti del la bule. Ka vo mo phral dol la bule. Bulaš ni jeden, peder ni jeden, akana ka ha o maripe sar bulaš tu. Sar bulaš i taj, naj sa ma amen so misli tu. Misli kaj kuše Afrime, kuše kole. Či čhib ka čhav ti kalen la akana. Akana ka diče bulaš. Ano priva sar bulaš irave, izvini ma, tetko. Izvini tu bi kanče so kušlan tu me phrale. Čo mo phral an či bul bule. Te dol tu angoja bulaško bul. Ašto palači. E akana ka iklol tuće o maripe. E akana ka diche, o maripe. E akana ka diche, Samiri, ko si mai zurale. Che da ko tut so pilande akana si te ikale le, si te chade le. Che da ko tut, choravav cho pleme te choravav le me balea, cho mo phral pokaran che romnjači. Esselamu alejkum. Dikhlan o balo? Ni dikhlem, nego akhardav ma mi romni, akhardav ma mi romni, te mutlav ma. Na, me ni shundem, arachi shundem tu kaj phendan akushla me dadeso kokalo te me dako kokalo. Soste kushlo me phrale? E mo phral Gianni vaćerda. Pa vo ni džanen aver čhane so te akušel, već mulen akušel, vo ni džanen kata već. E pa akana ka počinol la vo. Akana ka počinol. O Samiri, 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 ćer večera, thaj ručko, thaj kurbano, račin kaj ni duro kotar tu, već kote ano tinti klasa. A, na, akana rodin le čhare amare, a familija Abas ka dov će dako muj bune. Thaj će romnja ka phenda, hajde, ti me počina phende karta, hajde, phenda, neutralno te arakha dija, pa phendem, hajde, a san ano live, privatno, phendem, hajde, neutralno, hajde, neutralno. Se tumen sen pičke, kava čhavo, kava čhavo re. Džanen ka aven tumen dži kote po va, tumen ka čhoven odma phande policije. Hajde neutralno, hajde neutralno ka tinde, hajde. Neutralno, ja Francuska, den ani Mađarska, bre, pošto naj. Afrimi, Afrimi, šun ma lačhe. Čutam amen maškaral amen, e akana ka šune 24 sata le so kuplov. O, Samir, me love počinav, daj o hem maren, hem den tu bule. Će romnjangi tu te den la bule. Me naj sem čorri, Samiri, kaj misli kola Roma te Ni džana te vaćaral, buljaš, ni džana te vaćaral. Kekle vov te kušol vov. Tu kekle, Samiri, te kuše kate čhavore. Teško tu te pačiro puja kana ka diče samo ka phenu kaj si kote Pordoli. Diš ka ćero lese be. Pa mo dad će muri naj san manđi tu Abazi. Pa me dako phral si bre. Žutka. Kad i žutka mora te uštavel. Kad o Kosovo mora te uštavel. Ka slike ka to. Pa naj te ovel tu vasta, Samiri, da pa ko pale. Mate mi sare kate ke kani mučači sola te slike ka čola, šun, šun. Afrim, će romnjaće slike. Pa naj te ovel tu vreme te čhoj slike, bre. So vaćerda i mere so Ali Ram, so vaćerda lese. So kaj vaćerda Ali Ram i kančini vaćerda. Halesko kar te hale, i mere te halesko kar, Ali Ramesko, Ali Ram si lese frajeri, gangsta nummer 1. Na, ko vaćerda Ali Rami, čite, kaj vaćerda be mo phral, kaj pindžaro i mere. O čhavo asal pese, asal pese. Teško. Uštila kušla e Burha, e kolese, e Sabuhanese mulen. Tu naj san Abazi. Pa me dako phral si be, čhol le tu čani bul, taj an će romnjako muj. Ka ovel le vreme te čhol akana će romnjaće slike. Čhol e boraće slike. Probi će vas, sa phadžan o gipsi ka čhavdena. So ka mešil akana e. So ka mešil akana e, baba ka mešil, čhavren ka mešil. A o baba o baba ka mešil pe Samirese, kunese. O baba ka mešil, baba. O baba ka mešil pe, celo familija ka mešil pe e kunese, e kunese. O baba ni mešil pe ani Abazi familija. Dajo, ma dara tu, a? Ni mešil pe. Tu, manđe tu naj san Abazi. O baba si me dako phral. So bule čo muj gova, o buljaško. Buljaš. Aman ka kušlan ma. Ka den tu bule akana me romesi familija, ani bul ka pharaven či bul. Ašte rodave baba, ašte rodave baba. Ašte rodave baba. Jekh ni duj mulen akušol kiše. Mulen, teško tumenđe, teško. Teško tumenđe. Vallah te kazni. Ali Rami, Ali Rami, kani kušla. O Ali Rami kušol me dade, me da, kušol familija, kušol e Sabuhanese mulen. Pa gola mulen mun resi be. Dol bule o Sabuhan će mulese lejke. Dol bule, čo muj o buljaško. Pa tu našti ikle više, Sami. Phendem arači ka čhom se maske, ja ka čhom se maske. E Sabuhanese mulen, lese romnja, lese čhavene, Ali Ramese mulese kokala, me dade, me da. Teško ka ovel lese akana, ašte zvoniv akana, me te dikhav, o baba, so ka ćerol o baba. O baba, vo phenda te dav tu bule manđe. Samiri, čhoravav ano muj leso. Amina, ajde, manđe, ajde. Na ka ačhov e romnjače slike, borače slike ka ačhov, pa naj te ovel vreme ka ačhov. Teško lenđe, teško. Dikh so si slabo. Me čhavenđe slike, ama si ma le te romnjače slike e čhavenđe. Teško lenđe, teško. Tumende dikh kova, tumende nek ačhol. Šun ma, ma nerviri tu, akana dobila li rame me kate. Te dičhov o familija Juse. O Samir Durići. Ajde, haman ro, ma nerviri tu, ka rodav li rame. Ajde, ajde, haman ro, ma nerviri tu. Valaj. Samir, arakhlan akana le rome so muj dian. Hem manda akušlan ma. Ka dolen tume rome, familija, ka den bule če romnja. Ka den la bule. A me kaj naj sem Abazi, mo daj o. Ka izvini pe, ka izvini pe, ka izvini pe o King Kong, ka izvini pe e mravače, e meres. Pa vopsi King Kong, bre, teško tuće, teško 75 džene si ani Šutka. Koni ni vaćerol se Kanči. So Kanči, teško bule sa mi. Akana but, ma sikiri tu, ti hat će man ro tu. 75 džene si ani Šutka, koni si respekt ko šaro. Sabuhan, ma nerviri tu, ka šaj bule. Teško tuće, buljašona. Kala komentora ma te brišinen, Samir, buljaš. Kala kaj pišisardan manče. Ka počine 20.000 euro akana. Gija Mestira ka počine la. Kala diče, a mi no pijemo kar. 20.000 euro ka počine. Te na ano gipsi. Ani koma ka ačhon te čhave. Ani koma ka ačhon tu, kase dako kokalo kušlan tu. Tu me dako kokalo ka kuše. Tu ka kuše familija Abas. Ačhola tu či familija Abas an če mulese lejke, če mulese kokala, čo koreno gova o buljaško. Tu naj san be, tu naj san Pordoli be, tu san buljaški. Tu san buljaški, tu te pijemo kar. Mo kako le mele vatata. Kaj meresko kar, poj meri tu san i mađo tavli muči. Tu akana žali mere. U čhavlen o imeri te čhavlen tute da. Vijan o imeri te čhavlen, vijan tute. O, žali akana imeri. Ašun ma, man ro tu, akana si ko sredi. Ma sikiri. O baba liparda manđe, baba, o baba mi O baba našti prato familija Abas, bre, dile. Našti peravo koni me familija. Hem te akuše ma tu man. Ka diče Samiri te naj san ano gipsi. Čače kala lafora kate ma brišinen, muklen. Tu naj san be, mo daj o si o Abazi, dol bule če date, dol la. Če date, romnjate dol la bule. Amina. Če date dol la bule. Amina, hašta. Če romnjate dol la bule. Amina, hašta, hašta, Amina. A gola munafikora, Samir, te karen tut, te liparen, ka troliram, te Amina, kaj naj voj Abas. Gola si jekh pedera, kaj daran lendar, kaj liparen tumen ze Kanči, džane. Neki ten vo, neki avi plare, ti džanaj kala, ti džanaj kala. Ama buljašona. Ka diče tu, ka šune tu ko si von te ko naj. Akana ma sikiri tu, tu hat če man ro. Ajde čhoj borače slike te dikha sar ka ačhole buljaš. Dikh ani Belgija me da či familija sar den tu buljaka. Sar phađen tu, ano gipsi čhun tu. E Afrimese romnjače ka ačhol. Ka ačhol e slike. Si le slike buljaše. E, čhol me, čhol. Ma briši čo komenti, Samir, mukle kate, mukle kate kava komenti. Kava komenti mukle, ka diče akana kava so pišisardan le kate so de mardo ka ove. Me ni akušav, sar tute buljaš, čhol mo rom po kar an či bul, ej buljaš. Ka diče so maripe ka ačhav te maren tu be dilea. 5.000 dav akana. 5.000! 5.000 euro dav, ko džal ko Samiri. Te marol le. 5.000 euro, javin tumen ma. 5.000, akana o javnost vaćarav. 5.000 euro. Te dok te aven me phrala si vreme, duj džive drumo si. Ašun mi pe. 5.000. Vov diče, vov akana te džal koni leste, vov nikdo, vov akana i policija. Vov tano ke frajeri. Vov akana, vov ni marda pe kurdi, ja, ke če, sa gja te marol pe gja. Kurdi marda, vov si pedera, buljaša si. Ma nervira le bre, ma muk le buleaše bre. Muk le, babuš. Ašti te dikha, babuš, dali san kate, ašti. Amen ani Belgija amen familija bre. Babuš, javi tu manđe dali san kate. Nikola, dar po čero, dar po čero, te ni duro, ni duro dar po čero. Ajde, babuš, te dikha tu dali san kate andari Belgija, babuš, roda. Naj tu 5000, ka diče Samiri če danda ka čhav te ikalen. Samo kaj akušlan. Ajde, Afrim, ha manro, ka dav tu pali kamera, ma nerviri. Ajde. Akana Samiri če danda gija, jekh po jekh, dokle ni ikalen len, me ni mukav. Babuš, javi tu manđe kate. Zvoni ke bilako rom, neka dol kate. Akana ka diče savi familija Abas tipardan mulen akušlan. Če mulese, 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 pa mukora ka den bule. A me dade kaj akušlan, familija Bislimi. Či bul ka pharaven la, ka mučen tu buleaši. A man kaj akušlan, mo rom ka čhol po karančo muj, se vel ni džanol te kušol. Pheno dav tu bule ani bul, dav tu bule ano muj, taj vel dol andre, samo dol bule, ni džanol te kušol o rom. Javi tu ko babuši. Dikh ani Belgija akana kosom Kosovara si amen ote. Ač akana ka diče. Javi tu. Ajde te dikha buleaš, tu si čilan te akuše averen. Ama amen našti te akuše tu. Tu tilane sabuhanese mulen, dara te dža ko sabuhani, dža ko sabuhani, ka dol tu bule. Dara. E baba mešile, o baba našti mešil pe ki familija Abas. Našti arakhav kate. Dobro, čhav. Ni ačhavav. Ni ačhavav. Samir, buleaš. O buleaš. Samir, džane samo te šukuri, ama o maripe kan ka has sar džučola akana, me ni kušava sava. O maripe, vinge, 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 hem ano komfano. Me ni asav. Gova me ni kušav, tu kuše sar buleaš, sar romni. Buleaš, tu ka perave familija Abas. Če da či minč ka den la bule akana. Ašti ka ko duja kamera. Na be, ni čerav cirkuzi. Naj cirkuzi. Neka kušol. Ajde, Saro. Pa vidim, nerviraš se za budalu, za džabe. Ma ne budala džabe, kušol familija Abas, kušol me da, me dade. Zašto da skuje, ako je on pijalica, klošar, neka ide tamo u Bardovca. Zašto da skuje on? On psuje samog sebe. Dik, manda kušol, hal mo kar, hal me čhavengo kar, hal me phralengo kar, o buleaš. A njegova slova su prljava, o Amino, njegova slova su prljava. Znaš? Prljavo. On, da je čovek, domaćin ili nešto, ne bi stajao sa ženu da se psuje. On da ima kurac, ne bi bio naliven, nego bi došao, znači, uradio bi nešto. To važi ne samo za Samira, za mnogo njih, za mnogi taki pederi. Većinom. Znači, ugasi tvoje live, nemaš ništa više od toga. Ne, ne, sad u Belgija da vidi ko će ga tepa, da vidi čovjek da ga poznaje od Belgiju. Samira da vidi ko ka marol le, ka dol le bule ani bul. Ko man ka kušol ma. Ovde na ovoj live, boga mi, dok neko ne izgubi glavu, neće da se smiri niko sa Facebooka. Saro, mo phral ni iklol ane livora, mo phral ni akušol, bik hanče so kušla me phrale. Pa mo phral si baro manuš, ni manđol te džal bre. Pa vo te čuta po šoro, ka hale po šoro. Pravi čovek i veliki čovek ne izlazi da preti. I zato ti kažem. Pa ne ide čovjek na live, moj brat, be, Saro, nikad nije bio. Pusti ga, neka on psuje i dalje. Te kušara se, sa kušara se, pali kilo, naj tu če kanči fenomen. Naj manđe kanči. Sa amare mulen akušol. Ko si o Samiri te kušol le čhavengja? Dav če mulen, dav če čhaven, dav če romna. Ko si o Samiri hljav lese mulese lej ke me? Ko si vo? Ajde, ja vozam. Vozam, Amino, čujemo se kasnije, ajde. Ajde, ajde. Arači čerda lese, live, sa akušla le. Če dajo da akušla le, dav če dadeso kokalo, dži ko Samiri. O kova, o Afrimi, dav če dako kokalo, dav če dadeso kokalo. Sose te kušol vo? Sose kuše tu sar džuvli bikanče so buljaš? A? Sose akuše? Čerdo trimo, dža mar tu buljaš, ma akuš andar e livora. Kaso kokalo tu kuše, me dako, me dadeso, hljam me če mulese kokala. Hljam me če mulese lejke. E, ma akuš me da, me dade. Buljaš ni eden. E akana ka ove čače mardo, sa phago ka ačhav te maren tut. Te phadžen čo muj gova buljašeso. Aver drom te na kuše više. Buljaš ni eden. Zvoni ta manđe kate ke čo dajo. Si našti astarav. Taj ko Sabuhani zvoni manđe. Mislilo Sabuhani si bi familijako. Čolo Sabuhani po karanči bube. Ko si gova mruš be kaj ka iklol te peralo be familija Abas? Tu ka phene manđe, naj manđe kanči. Mo dajo si dol bule či bul. Čo po karančo muj, mo dajo. Aš te rodav tu čakana kate. Te den tu buljani bul. Se vo niklen ano live, kaj te maren tut akana. Na, ni mangav, inato se te šunen le o narodo. Te šunen le o narodo. Inato se. Te šunen le o narodo, sar akušav le me da. A kaj akušlan ma man akana, mo Samiri, dola bule o Abibi če romna pe čo muj. O buljaš balea kaj našti de bule če romna. Balea dikhan mo rom gija slabo. Pijol la či miš, dola bule, pijol la či bul, čol po karan lako muj an čo muj. Čol mo rom po karan či bul. Kasa kuše, ma na kuše, či čhib ka ačhav te kalel la akana. 5000 euro dav me. Ko manđo 5000 euro, javin tumen manđe. E Samire mangav na te mudaren le, mardo ani količka gija. Te phenol Amino, oprostisar manđe, izvini. Me dav 5000 euro. Di so čerav tuće me. Kase dako kokalo tu akušljan. Taj familija Abas kaj akuše. Čol i familija Abas an či bul. Te den tu buljani bul. Te pharaven či bul i buljaško. Tu ka ačho e Boraće slike, e Afrimese romnjaće slike ka ačho. Probi samo, če vasta ano gipsi, sa ano gipsi ka ačhav te čhon. Aš te dikhav ko rodo kamera. Našti dikhav ko rodo kamera. Babuš, ajde rodav tu kate. Hitno rodav tu. Dikh ani Belgija akana e Kosovara sar den tu bule. Dikh akana kase phendan tu dav tu bule. Sar den tu bule akana, sar kana še andar čo čer mo. Sar kana še akana andar čo čer, ka pharavel akana še. Ama ka ačhol či de kalen če dad džunaj. Tumen ma škurin kate svašta, te kušav tumen. Ma škurin svašta. Si iklol vo kušol e narodose mulen. Kušol amare mulen, kušol amare džuvden. Tumen ma škurin svašta. Tumen ako si čilen o Samiri te kušol tumen, amen našti te kušol. Ko si vo te iklol te kušol? Dav tu bule Sabuhan, dav če mulese leke, dav če, kase mulese leke tu kuše? Kase da kuše tu be, buljaš? Buljaš ni eden. Ko dija ma kamera, Emran, kaj ni dikhav. Dikh ta ko do ma kamera. Ko? Ni dikhav ko dija ma kamera, bišalen pali kamera. Akana kaj akušlan. Samiri Pordoli. Ja ka ačhav tu Samiri buljaši. Ja me, ja mi na najse. Ma misli o Imeri ka mešel pe tuće. Ka ačhol pe Imeri ani jag tuće. O Imeri khoni ni zavisarda Imere. Tu san gova kaj hohave. An dokazi. An dokazi. An dokazi kaj akušla mo phral. An dokazi buljaš. Ma misli ka del tuće o Imeri akana tuće. Ka mešel pe o Imeri tuće. O, dilea džuklea. Čo rat ka ačhav. Samiri buljaši. Kaj ni čerdo Samiri buljaši. Me Amina ni iklol ano live više. I Amina niklo više ano live. Ajde ikli taro live katar tu, kaj piši manđe Amina kurva, čhol mor Roma po karanči but. Ajde ikli katar. Ikli, čhol mor Rom po karanči but te čhole. Ajde ikli taro live katar, ma te ha khula but. Ikli, buljaš nieden, pederaš. Ikli, ka akušol kanikase deen, daden vol. Akana iklilem kate na kratko te šunol i familija. Hem vol mislisarda o baba ka mešil pe lese. Teško te mešin pe tuće akana. Teško, buljaš Samiri, kaj naj san, me o live ni ačhava. Samiri, buljaš čo profili, onda kamen ka ačha, ka oprostisara tuće sa. Samiri, buljaš. O Abibi dol bule će romna pe čo muj. Andre an čo muj te dola bule. A ani Belgija ka ove mardo akana. Dokle ni ka lav kate dokaz, tu džane me sas o dokaz ćera puči. Ni ka lav dokaz kate te dičhen, me Amina ni akhardijav. Amen čače ka perave familija Abas tu. Tu ka phene manđe, naj manđe khanče Abas familija, akuše me mulen, akuše me dače phralen, akuše me dače dajon. O čhon aljanči bul, i buljaško, dena bule će romna, se će da na čide, džunaj si. Džunaj si, šaj i manušni mukla tu te Allahese te mudarol tu o Allah da. Ama će romna te den la bule pe čo muj. Peder nieden. Buljašona. Mo ni blokiri, muklen le, ka akušol hal mo khul te hal. Ni blokiri le, muklen, naj ma lencar buči. Naj ma lencar, si ma buči Samiresa, buljašesa. Kaj iklilo saoren te akušol. Saoren iklilo akušla. Familija Abas ka akuše tu, ka akuše me da tu, ka akuše Sabuhanese mulen. Pa so si manđe o Sabuhani, dol bule će romna pe čo muj. Pe čo muj dol bule o Sabuhani, mo. Akana ka astaren tu e čhave, pa muko sapaj ka den tut. Pa muko sapaj ka den tut. A familija Jusehin, ma te vaćara više. Ma te vaćara više. Akro Devle našti te arakhav le, či bah. Či bah, Samir pordoli na, Samir buljaši, dol pe buljani bul. Samir buljaši, dol pe buljani bul. Samir pederaš, čhol o Abibi po karan či romni kaj ni našti dela bule. Čhol laće po karani bul. Džane, tu si čilan avere romnen te akuše, le, ikale će čiba, kuše, ćere. Našti kuše, mama, dajo, me 5000 roda, 5000. Hasarav čokoreno. Čokoreno hasarav le me. Tu našti čo tu amencar. Amen naj sam čudime. Čudime a kaj pije samo rakije, taj khula me khula kaj hande ma sabale. Pije me khula sabale. Si čilan te pije rakije. Amen ni pija rakije, amen gija ćera buči. Celo Šutka si. Celo Šutka si amari, amare ćera, dža dikh len. Dža dikh amare ćera, bre. Vile, zgrade. Čoravav čo pleme gova, o buljaško. Amare ćera dža dikh prvo, taj amare vordona, amare čhave sa e vordona vozin. Bre, buljaš nieden. Amenđe 5000 evro naj, khanči čhon le pe po kar amare čhave. Taj den tu bule, maren tu. Dilea. Tu arakhlan kasa te čo tu. Arakhlan kas te kuše. Dola bule o Sabuhani će romna či miš te dola bule, taj te dol tu bule o Sabuhani ani bul. Će mulese kokala te dol len bule. So si gova be? So si te ačhava? So si te ačhava? E, ak ka astaren tut akana. Haj ikli avri, Samir. Samir, ikli za probli avri. Probli, probli akana ani Belgija, ricercato sam, ricercato. Probli phirav tut. Probli ane vordona beš akana. Vordona kan ka diče pi phuv gija žagi duj marmite palal, te džane gola amen sa. Se amare čhare ni vozin vordona prosto. Marmite palal duj, brr, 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 brr. Peren an tu te ćeren tu kasatura. Kasatura, ka phadžen tu sa. A plus me mi vojska bišalav, počinav. Ja. Počinav. Štar gola dikhlan len, štar kotora gola gija po 500-enđe dav, 2000. E Samirese vasta kasatura. Mange khanči nai gola, ikalav lengja, tare 100 mili ikalav dui trin kotora, nai khanči gola. Sar ka phenen, idjem khanči. Če vasta ka ačhav sa te phadžen. Samo kaj akušlan. Kaj ni izvini tu 2 saata, me phralese. I Belgija ka učharav la godi. I Belgija učharav la. 2 saata dav tu roko, te ikle te izvini tu, man kaj akušlan. I Belgija dikhlan, ašta dan dži kotar, te sikavav tuće, štar kotora po 500 lenđe, 2000 euro. 2000 euro koni avo džajso, phadžo čona, čho tu sa ano gipsi gja. Sa ano gipsi čho tu. Taj me kate, hi, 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 mukav manđe muzika. A tu den tu bule. Samo kaj akušlan. Taj tu manđe ma phen familija Abazi najse. Me da kokoreno si do bule či bulačko. Tu ka ikle ka akuše me dajon, ka akuše tu me da kokoreno. Me da našti peradala koni la kokoreno pani tu. Bulašni jedan. Tu ka ikle familija Abaz ka akuše. Čhon po karan či buli bulaško. Tu ka ikle familija, mem, jem, jem, jem. Či frima našti le, bulaš. Pa tu ka mare tu be khulale, a tu san bulaši. Tu san čorovini, bidiklo, bidiklo. Dikhlan jekh dinari duj pije sar džučol. Šetan. Šetan. Pije sar džučol, dilajlan. Dilajlan, more. Čorovin. Te uštadan ani Makedonija, čo thut so pilan le ka ikalen le tutar. Kaj akušlan familija Abaz tu. A von isto ka maren tut. Isto ka den andre ka maren tut. Mo neka akušen kala, neka akušen han mo khu kala, neka akušen si čiljo Samiri, te akušol len, te dol len bule. Hem golese pravdine Samire. So pravdine Samire be, svaka doba akušol tumen. Sikavol tumen sar dol bule pe romna. Sikavol sar dol bule pe kurven. Te ladžan kaj denan le solive tumen be. Pijanica, grči mato, e Devle akušol, e Kurane akušol. E Allahe akušol, dav bule o Kurano. Ni dikhlan e slike lese, ni dikhlan e kola lese bre. So si vo bre, bulaši si vo bre. Vo si bulaši. Tu ka akuše khanika. Akana ka ačhav tuće. Amino, de blok, ni da blok be, muk le, neka akušen, mo phral. Akana ka ačhav tuće, me dade si familija kaj akušlan me dade. Kala si partija me dači. E Abazoro. A partija me dadese bistimora, ka den tu bule ani pol. Von si rat ratenđe. Rat ratenđe si von. Akana ka ačhav tuće te akušen tut. Hem ka rodo či adresa. Te san buro, de li adresa. Te san, aman kaj akušlan ma, me manđe, manđe. Ni me šima averenđe, manđe. Štar kotora gola tare 500, gja sar molako si lole. Sa če vasta te phadžen. Kava selami si tu tari Amina. Aver ma akuše, čhora. Phadžaren tu sa. Aver drom naj te akuše. Hajde, rodav tut, babuška, te javi tu manđe, babuš, tari Belgija. Javi tu manđe odma kate ani kamera, rodav tut. Ani kamera rodol tu, tetka. Ajde. Rodav tu kate ani kamera, znači. A ja ma čo komenti ma briši, bulaš. Kava live ka mukav le, kana ka maren tu napal, kala komentora ka ačhav tu te liži len. Samir, kala komentora ka ačhav tu te liži len. Kaj akušlan familija Abaz, familija e bistimora, sa kote paša tu te bešen, ka den tu bule, ka pharaven či bul, bulaš, ka čo tu, Samir, bulaš. E pordola ni huten tuće, se tu san hajvano, šetano. Šetano san tu, pijanica san tu. Tuće ni ušten e pordola račike, mo phral, džele. Džele taj phende afi, mo phral, amen ni meši amen lese. Eko Samiri den le bule. Ke ha maripe sar džučol akana. Če komentora ma briši len. Kana ka maren tu, ka dav kava video gja, ka ačhav te liži. Te liži, vallahi te na čutem, pašo Allah, te na čutem te liži e komentora. Te den tu bule, te uraven tu taj ka bišalav jekh sukna munrise, tu san thulo, sar mande gja thulo, te uraven mi sukna hem te čele zala gja sar tančarka. Ka ačhav tu gja sar tančarka te čele, e onda ka mukav tu. Ka phena mučen le akana. A familija Abaz ni džanav dali ka oprostin tuće, ka den tu bule ani bul. Ka den tu bule ani bul. U dupe ka den tu bule. Kas akuše, kase mulen tu akuše? Sose akuše mulen bikhančeso tu? E narodose romnen akuše, e narodose mulen, e čhaven. Kaj pije tu, ni pilan mo khul, ni pilan me borengo čorajbe. Ni pilan, i amare murša pije, ni akušen če romna, ni den la bule. Ašta te dikhav kava, kadav lele kamera, sose vola kušo. Ajde te dikhav. Ajde te stav tu kamera tut. Hajde li kamera. Ak dav tu i kamera, hajde ani kamera, vaćar manđe gja. Ajde, av ani kamera. Av kate ki kamera. Pa ma ikli andari kamera, daral či but. Hajde. Av ani kamera, te vaćar manđe gja. Hajde dikhav sose akuše. Ak dav tu i kamera, de ani kamera. Ni dav le blok, dav le kamera. Ni dav tu blok. O, blok ni dav tu, Krašniči. Saj Krašničora si, me dade si familija, ka den tu buljani but. Ka pharaj či but. Krašnič, džane kaj san manđe kušerini, ka pharaj či but. Me dade si familija si. Ka den tu buljani but. Sose ave akuše tu? A? Sose ave akuše, popočutan tu, a Krašniči san. E Krašničora si, me dade si familija, ka den tu buljani but. Sose ave akuše? Hajde de ani kamera kate. Av ani kamera te diče. A, ni akuše, mama, nekas akuše. E pa av de ani kamera, akuš, me dadeso soj san tu. Me dadesi familija san tu. O Samiri pordoli akušol me dade, me dadeso kokalo akušol. Hajde av ani kamera. Kaj ni akuše, maman. Av ani kamera, ak. Samir, čo tut kačav te pijen le, o buljaš. Samir, čo tut so pilan le če dako gova gja. Kačav te pijen me pral so kargjan, o muj, te do tu bulje. Ka panti sare kas akušlan tu, familija Jusehin. Taj familija kala kaj akušlan me dajonen. Či but ka den la bule. Či but ka den la bule, ni mučen tu čaj, dok ni čeren tu buljaši, vo ni mučen. Vo ni mučen. Av Krašniči, aki kamera mo pral, čim ni akuše, maman, av akari. Ak ke mo pral i kamera ko Krašniči, vo si me dadesi familija. Hajde li kamera. E gova si čilan te bišale banane, Samir, ama ka mudaren tu, maren tu, pašo Allah ka maren tu. E manč kaj pendan te pijav čo kar, a pijol či romni me romeso kar, te do la buljani but ani miš, te našti de la bule, tu naj tu kar. Tu buljaši san, tu minč si, tu minč. Minč, den la bule čavre. Den tu viski gote ano vordon, taj den tu bule. Krašniči, bišal i kamera, vaćarav tuće. Ak dav tu i kamera, ma ikli. Ma ikli, me dadeso rat san tu, sar maše, kuše. Ma ni akuše, pa o Samiri akušol, amaro koreno akušol, amare mulen akušol. Ni dav le bre, ni dav khanika blok, neka akuše, ni interesil ma ko akušol. Akana dokle ni čhav te den tu bule, Samir, samo kaj holjardan, maman, me ni mukav. Ni mukav. So asabe buljaš. Mi sukna ka bišalav tuće. Tu ravem te menava gja tele. Ko me si mi Amina, tu našti perave. Prvo man našti perave. Pa posle me pralen. Prvo man, pa posle me pralen. Tu kaj akušlan me dako kokalo, ka astaren tu familija Abas ani but, ka den tu bule, ka pharajn či but, čeren tu gja. Buljaši. A me prale kaj akušlan posebno, a man posebno. E, ka diče akana so ka iklol tuće. A te astarda tu o Abibi, ka dol tu bule i vo, buljaši čerol tu. Leste naj but, ko Abibi vo dol bule, pharal či but. Seksi či romni si kaj den la bule če amala, mo. Seksi či romni kaj den la bule pe čo muj, mataren tu taj den la bule ande tute kote. Sa čhave bi anda tuće avere čhaven, avere mrušen taj. Tu san buljaši. Nikla! Ane cigare. Seksi si či romni, den tu te pije čhavre kote, em den la bule, den o kar pijen, o voj pijol o kar lengo. A tu sove sar balo. Pije 2 kile rakija, sove sar balo. Ala den la bule, bijanol tuće samo čhave. Čhave Samiri čerol tuće. Akana ka bijanol tuće jekh sar o Habibi, šari me akengo. Kas akuše tu, buljaš, nieden. Kas familija akušlan tu. Kas akušlan. Peder nieden. Tu ka akušes Abuhanese mulen. Hljav če mulese kokala me te hljav. Nem kala dač. Če mulese kokala te hljav. Če mulese leke te hljav. An mange jekh cigara. Kase mulen akušlan, tu me dade, me da, sa Abuhanese mulen. Kaden tu bule čhavre akana, bule še gova džane, banane te bišale, te pije viski, te den bule če romnja, ma te aren tu e čhave, te den bule če romnja, pijol o kar či romni, čili te pijol kar či romni. Pijol e karalenđe, taj bijano tu če čhave sar lende čerol isto. Naj ni jekh čhavo pe tute, tu san balo. Balo. Naj sa pe manušengo muj, kaj den la bule če romnja. Bulaš. Mo balo, den lese romnja bule, vo dičhol averese romnen. Džal hatam pale džuvlja, e čhora den le bule, von den le bule. Kaj si le le džuvlja, bulaš. Džuvlja, džuvlja si le. Sa murša den le bule ano vordon, ma te aren le čhon po karan lesi bul. Den le bule. Vo sabale kana ušto, misli čerda kanča, le die le bule. Le die le bule, ani bul die le bule. Bulaš čerde le. Teško ka avol tuće akana. Ko akušol tu bre, ma akušen be. Kava o Krašniči si mo bratučeti, ma akušen. Mo kušerini si. Phenav će, av ani kamera, o čhavea. Samir, ka škurisarem kava, ni brišiv le, diče, ka čumide le gija, te menava kale, me suknasa. Sa ka thakđen če vasta. Ka čhav te maren tu, te den tu bule ani bul. Po o kar ani bul te čhon le tuće. Me ka čhav. Bulaš nijede. Peder nijede. Ni ačhava vina to solive. Agja te čidem. Te čidem pe te den bule Samirese romnja ani bul. Haravem la. O kar ane Samirese romnja ko muj, te den la bule. E Abazora, e me Bislimora, te pharaven la či bul, a e Samire bulaš. Probi tu čhoto amencar, čo rat ka hasavo. Ajde, bulaš! O, jašaj bulašese o pordoli. Naj san pordoli, ma čo tu pordoli. Tu san čergari, a me čergara naj san tute. Von sine respekt, von si respekt amenđe Albanconđe. Samir, če da ko thud so pilan le, ikalav le tuće, me hljav če mulese bara. Familija Abas, kaj lipardan, me sem goja, naj tuće kanči phendan. Me dajora si dem bule če romnja ko muj, če čha ni akušav la, se mangav la. Kalav la borače me čhavese te dol la bule. Če čhaja vaćerdem tuće. Kalav la borače. Borače, mo čhavo, mo unuko. Love ka pherav čo muj gija. Love, love ka pherav čo muj, čoravav tuće ano muj, do ma bule, habibi, an čo muj. Mikriban, ašti diče, i Amina, i Amina sar phardaro, taj ni daral, sa falaška, phardarav taj kaljarde da neka aven, ni darav, ano muj ka čhav la tuće. Čo pleme ka hasarav. E Samir bulaš. Samir pederaš. Mikriban. Amare murša ni iklen te kušen, amen e džuvlja kuša. Čoravav an čo muj, hljav če mulese lejke, če bara, če kandela. Avta če, o bulaš, misli ka načhol tuće kolaj, ni načhol tuće kolaj akana. Akana ka den tu bule ani bul, goja e bulašese, amen ni pija e ma kuša. Den tu bule ani bul, dik 200 džene, 250 si ma. Dži ke 1000 persone akana, džučarav te akušen če romnja, te den la bule ani bul. O habibi, te čerol jekh čhavo če romnja, če si tu san sar bulaši. Trubul mi sukna turave. Dža te aštas manđe mi Altija. Ano muj ka čhav la če hljav če mule. Ašte diče Altije. Haj, haj. Buliaši, definitivno Samir Buliaš ni muka. Ašti sikavav kate te diči Amina sar crdo, klak, klak, pah, pah. Ani boka čava tuči. Te diči italijanka i purani italijanka, sar crdo, si džuvlja daran trta staren va me, klak, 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 devetka, duga devetka, biu, biu, biu. Ano mui ja čava tuči. O Buliaš, čo pleme ka hasarav le. Čo pleme ka hasarav le, o Buliaško kaj akušlan tu, me dako kokalo kaj akušlan, taj sabukanese mulen, taj me dade. Čo pleme si te hasarav le. Diče kaj ni iklen familija Abaskoni? Ni iklen von. Von ni kušen sar tute džuvlja. Me iklav se džanen von, me pandžem rušen. Duj trin boksora perola nune svazda. Džanen ko si Amina. Von ni iklen, me iklav, me iklav, me kušav. Von ni kušen, von maren hem den bule. A tu kaj akušlan e sabuhane, panti tu čoče. Mo an če kalarde, saj kalarde, hlav če kalarde. Mo an te diče Samiri, savi džuvli kaj vačare tu manče. O Buliaš, dik če Roma kaj do pe bule pe tute. Kana pije voj do pe bule, gălese dăl tu piva te pije. Dăl tu rakiese, do pe bule, šansa togaš, čolo karam pi miš togaš. Tu mato ni džane kaj dža či but, ne dela tute. Voj čalavol o kara e germanengo an pi minč, taj bianol tuče čave. O Buliaš, taj le tuče pare, ha tuče. Če mulese leke ka hlav, kasa kuše tu. Familija Abas, me dako koreno ka perave le tu. Če mulese kokala ka den len bule. Če romnja ani minč ka den la bule, ka čerdol amari bori akana voj. Voj amari bori akana ka čerdol. Familija Abas bori amari ka čerdol voj, čiri romni. Nek iklol či familija jekh akana. Kaj me šisardan o baba, o baba sam so ka šunol kaj familija Abas sardan akušlan, iklilo li. O Sudahan iklilo li ani kamera tuče. Ko ni više ni mešil pe tuče. Akana o dujto iklol Ali Ramida, tu san mudardo. Tu san mudardo. Buliaš ni jeden. Peder ni jeden. Majmun ni jeden. Tumen škurin pale so manžen škurin kate, ama si činen o Samiri dol tumen bule, akušol, han mo kar, dav tumare mulenda. Ma škurin be, si činen tumen, ama amen našti akušovo. E akana ka iklav andar o live, Samir, čoravav če mulese leke. Čoravav če mulese kokala. Lenđe kandela. Do bule, abibi, če romnja pe čo muj, sar kaj den la bule. Tu kaj akušlan mure mulen, me dako kokalo, me dadeso kokalo. Kaj akušlan e sabuhanese mulese kokala. Familija Abas akušlan. Čora tano kantari si te džal akana. E akana, arakh tut andar i Belgija sar phire. Se roden tut e čhavre te den tu bule, te čeren tu bulaš. Akana gova si amen, te den tu bule, te čeren tu bulaš. Me ka ikljav akana andar o live, ma zvonin manđe jekh drom, ano live sem, a familija Jusehin ni mučol tuće gija kolaj. Kolaj ni mučol tuće. Familija Jusehin aver si, aver kargova. Ka den tu bule. Tume sisardan pandž fisora. Sisardan e Bislimen, e Abazen, familija Jusehin, taj me Romese familija. Ma na kušton. E akana kove, tare pandž džene dinde bule, ani bul ka pharajn či bul. E akana, baba kaj me sisardan, o baba džanol akana, kušlan amare mulen, Abazi familija, kušlan, von ni mešil pe čare. Von naj šansa. Milionora evrora da te ponodi kanika, ni mešil pe ko ni mešil. Te džane kava. Akava me ni brišiv le, komentora čire, ačhon kate. Dokle ni ka ale čo muj te čumi de kate komentora man kaj akušlan ma em phagoan goja rotalica, goja količka, me ni mukav. Me gasavo manuš sem. Me gasavo manuš sem. Manđe pare khanči naj. Khanči naj. Ka ha maripe sar buljaši, kove mardo, naj te ikle andar o live, džunaj baro, mardo sane pa mukora, kove, a ka čerav selami Imer Kajtazi, te pribiriz ala lesi čhib se tut amen misliv ni kušlam tu familija Abas. Koni tut ni akušla tu. Mo phral iklilo em asajlo em o Afrimi vaćarda kaj lafora, amen saore bunisajlam, te izvinil pe tuće o čharo, ma te mešil tu tut. A ni iklilo tut, koni te akušol tut. Avol te iklol te akušol lese Abuhanese mulese, kokalese, romnalese čhaven. Phande leso muj, se tu san goja strana. Dikh amen, so de akušav, ama ni akušav e Pordolen. Ni akušav, akušav e Samire. Avol akušla čitavo amari poteklo. Taj manđe phenol, naj san tu familija. Mo me dako phral si bre. Me dače phralen akušlan tu. Kušlan me dade, kušlan me phrale. Kuše ma man. Ma čhude po Imeri. O Imeri, o Imeri, Imere, koni ni akušla le amendar. O Imere, koni ni akušla le, tu hohave, manđe publika te dobi Imeresa, mo Imeri ni mešil pe tuće. O Imeri ni dol tu bule angoja buli buljaško. Džanol tu kaj san pijanica klošari. Pijanica klošari san tu. A man kaj akušlan ma, me asav tiče. Me asav e žugaja maren. Me asav e žugaja maren. Len pare, maren em den bule e žugaja. Pharajn či bul. Te šaj te iklilo te marol pe kajekhe žugajenca. Svaka čast. Ani Belgija pherdo žugaja, pherdo si ma ano telefoni. Tiši e Emir, te di mi evro. Trošin le. Trošin tu sa. Taj me asav manđe katar. Manđe. A mo phral, ni džanav dali ka oprostin tuće kala amare čare, ni oprostin kolaj, samo den bule vo. O kaja dvaja džučarda kaja žurma te lel pese kaj romni. Se vo kana si kaj žurme do lel pese romni gratis. Bi romnjako ka mučen tut. Či romni džadža dol pe bule kana pije. Dol pe bule, dol tu rakie gija pije. Hi, hi, sar balo, sar balo, e Devle kuše, e Allahe, Kurae kuše. Te kala aven tute, čeren tuće aplauz. O Kurano akuše. Paš o Kurano, dav čo Kurano, dav če Allahe. Čhoravav an čo muj gova o buljaško. Do ma bule, habibi, pe čo muj gija andre. Pe čo muj. Tu kase dadeso kokalo em dako kušlan tu. Em plus akuše čare. Amen čuti tu akuše plus familija Abas da. E akana ka den tu bule ani bul. Ka pharajn či bul, či romni dol pe bule be sar ni ladžave, či amala den la bule be. Sa čhave čerda tuće be, sa razna čhave čerda tuće, čak kale čhave si tu. Kale arapora, kaj dela bule arapora te. Se tu pije sar džučol em sove, von den la bule. Ikle avral ane vordona sove, pije, pije, sove sar džučol. Či romni o karan pimi čanči span lago te dol pe bule. Ajde, selam alejkum, Samir, čhoravol habibi an če romnjako muj, taj pe čo muj, pe gova, še kala čardo zala, pe čo muj gova. Čhoravol an či mitraj buljači, ma akuš, 2 sata si tu roko, te izvini tut, me phralese. A za familija Abas ni džanav. Von si me da či familija, von dem bule, ni mučengja. A me phralese tikne te izvinin tu se, vo 2 saata šunda akana. Kaj ni de tu ano live, vo dole mučol či Interpol. Po duri ani Belgija. Ani Belgija, ka phanden tu pale taro punro, ka den tu bule. Či bulka pharajan. Sar be muk pa, vol akušol če, muke mulen kaja. Ale, hajde kamera, vol akušol, vol kušla. Me da kuko kalo kušol, me da si la bari familija, ka den le bule ani bul. Selam alejkum, Amino, so uštilan peš, Amino? Ače, tu ni šune, ni diče o Samiri so čerol? Na, ni dikhlem, akana dem ano live, ni džanav so si o problemi. Alejkum selam. E pa sar ni diče, akušla me dades kuko kalo, akušol me da kuko kalo, akušol e Sabuhane, sa e Abazen akušol, ko si o Samiri čorava be sa ano. Tu akuš lele, ma akuš e mulen, Amino, lese mule si vi mure. Amare mulen akušol. Vol akušol. Pa lese mule si mure mule. Pa vade, isto čire mulen mure, Sabuhane se amare. Amino. So čerde lese mule, hale lese pora. Me ka vaćerav e Samiresar, ma akušen e mulen. Muke Samire, o Samiri naj pesar ani gudži. Či tu katro Samiri tu. Šo toj manušesa kaj pijol o čhavo. Akhardem le ano privat, phenda manđe tetko ka izvini ma. Če phralese, okej? Iklilo odma palo paš o saato, dav če mulese bara e Sabuhanese. Dav če mulen, dav če ka so kuše bre mulen tu, han če pora, hlame če mulen. Amino, ma kuše mulen. Subhanallah, e pa kušol o manuš, akušol. Akušol mori, pa če mulen, me mulen, okolese mulen, sa isto si. Sa akušol. Amino, me sem pordolka, Amino, morat si pordolengo, ma kuše mulen. Ama vo kušol, tu ni šuneli. Me ni kušav tumare mulen, o, alo. Pa šundem ka kuše mulen, Amino, ma hohavgja angle akha. Pa lese so si va. Lese. Pa lese so si lese, so si mure, so si lese. E pa vol da me mulen akušol, e pa vol da kušol me da. Ma, me ka vaćerav lese. E, ma przi e Imere, o Imeri ni przil pe Samiresar. Gete badija vaćere e Imere. O Imeri ni vaćarol koni destar kanči vol čhol e manuše. Maškaral čhol le. Imere. A Imere ko akušol le bre? Koni ni akušol le bre? Amen poštoile le. Vol iklilo mešil Imere, akušol mulen, Abazen, akušol okole, akale. Mo tu te pilan dža de tu bule bre. Den tu bule em če romnja ni nište te bule. Kušol me boren, kušol, sa kušol. Okej, me ka pharav le ma te akušol. A tu so phene čo kova si o Samiri, či familija? Pa me kako so čhavo si o Samiri. E pa sar akušol amare mulen, dozvoli? A te čhaj Fikrete te akušol lese mulen akana. O Fikreti našti te akušol lese mulen. E pa sar vol akušol amare mulen? Sar akušol vo me dades o kokalo? So perol e Fikretese? A, ni perol. E Fikretese ni perol kanči. Manđe perol. E pa mo dad so perol e Fikretese, pučav tu, leso kako? Pa leso kako. E pa sar akušol o Samiri me dades o kokalo? Okej, Amino, me vaćarav e Samiresar, ma akušen e mulen, ma zadin e mulen, ma zadin e boren. So zadel o dži ke mulen, a vol akušol boren, čhaven. So ni džal te marol pe? Okej, me ka vaćerav lesar, naj problemi. Ni džal ne marol pe, te si trimo, nek iklol amare čhavenca ne marol pe. Amare čhave ni iklen te kušen. Okej, Amino, me mora te džava ani buči, hajde. Hajde. Neka marol pe, a na te kušol o buljaši. O pederaši. Buljaš pederaš. Ko dija ma kamera kate? Ake ikljav te dikhav samo ko dija ma kamera. E, akana ka džal če but, mo buljaš. Čhona le tu čangoja buljaš ko bul. So meši tu e narodo be Imere, čhol Imeri po karan či bul. So me ši be narodo, publika, dobi tu či meresa, den tu buljani but. Pharaven či but. Selam alejkum, Amino. O čere bre, Amino. Šun ma, mo phral. Me džanav o Imeri kaj si če paše familija, kako so sikja? O, muke o Dino si, ni džanele. Aša, ama amen kana li pardam Imere te akuša le bre familija Abas, te pučav tu kava lafi. O, tu but alo. A terzi, a terzi, maro. Ka mukav o telefoni ke. A šun. Šun ma, mo phral, ak muklem o telefoni te dikhle tu ani kamera te dičhen tu e manuša. Kana amen kušlam Imere. So čhol Imere maškara kava. Samiri kava, budaš kava. Penaš. Me prativ o live, dikhav kaj tumen ni akušlen le, ama džanen tumen le Samiresa, o Samiri si kana pio, ov si nasvalo ano šoro, ni do kan, vallahi, Amino. E pa ov vačarol amen kuša Imere, čhol le maškaral Imere, amen Imere, familija Abas poštujsara le. Aračikli le čhare, akušol me dače kokala, me mulen, me e čhare e Sabuhane. Pa ni akušol tu tut, Amino, ni akušol tu tut, ačha, Amino, ni akušol tu tut, ov akušol kokoro pre akušol, aman. Ma te dav tu sovlika, puče Imere, vo si tuće paše kako so čhavo. Kana amendar šunda kaj lafi, amen te akuša le, amen si amen respekt lese. Vallahi billahi, celo Makedonija. Pa me džanav kaj si tumen respekti Imerese, vallahi. Ama muče me Samiri, džanen tu ko si o Samiri, džanen sa. Muče da čhaven. Si lači te akušol o familija Abas. So ćerda amen, amen, amen. Ov akušol pe pe, o Amino, ov akušol pe pe, ni akušol kanika, a čhaven mama i kava, više ćerden kav live, mama i ćerden i, šun ma, vallahi, me ka zamolil tu či phen, dik me phrala niklen, vallahi billahi, o Imeri džanol lače me phralen, ka čhol pe o Imeri an kava live, kala pusto kala Facebookora te ačhon, te džal te phandol lesko muj, ma te akušol vo mulesen, e mulen, e čhaven, e boren. Me akharav e Samire, akana te vaćarav e Samire, sa ni tromav ov te dol mama i te akušol, as te čhol kanika sistike, as ko, i ni tromav mama, akana me ka akharav le ano telefoni, te ka vaćarav lesa. Mo phral, ak sar sa, Tahiri, šun ma. Lija pe o Afrimi si amenđe nikto. Ka čhavav, ama šundan, diklan sar akušla ma manda? Diklan sar akušla ma? A šun ma, mo phral. Sar akušla ma, ov akušla kokoro pe. Lija pe o čharo kava đelo, amende misafiri te bešol pese kote bora, e nipora. I dija o telefoni ke mo phral, mo phral asajlo pese. O Afrimi čak ni akušla tare bora, vo phenda te dav će muleso kokalo e čharese, me phrale, akušla, me ni šundem le, me dade, me da. Pa me da kokoreno si e Abazora. Hajde, ni šunda le koni, iklilo ano live, akušla, iklile amare čhare, roden le, pale iklol akušol. Pa vo ni daral be phrala, ka staren ka trošin. Ov akušla kokoro pe, Amino, ov ni akušol kanika, ov sa pe akušol. Kova ko džanol ko svati kaj si muslimano, ov kokoro pe akušol. E Imere kaj akušla le o kova, phen tuće o kava, o Afrimi. Krši ćerdam le. Iklilo, izvinisajlo čharo, taj pale ka izvinil pe. Pale ka izvinil pe, naj le bući lesa. So manđol taro Imeri? Imeri naj krivo. Vo si hajvano, šetano kova. Me inđav so akušol le kava Afrimi, kaj o Imeri ni akušla, ni ćerda lese khanči. Pa vo mešil le, hohavol e narodo. Vo phenol Imeri, o Imeri, pa o Imeri našti vazdol tu tut bre. Pijanico. Moj, ki tu katar Samiri, Amina, man tuće bučen ka puča više. Mo ni džane tu ko Samiri ni lol kan, vo si thule šoresko, ni lol kan, badiha. E pa mora te mardol phrala, našti kušen pe amare robora, amare čhave, amare bora, amare mulen. Pa mala će nek džan nek maren le, se te agjaar andar e telefonu, te agjaar ke. Pa niklen amare čhave, tu diče te iklen amare čhave te kušen, niklen. Me iklilem, se kušla me da, me dade. Sose kušelem bre bikanče. Kokoro pe akušla, vallahi, kokoro pe akušla. Me ka zamoliv tu mo phral, te javi tu ke čo bratučet ili so perol tuće, te phandol leso muj, ma te liparol više familija Abazi. Se ka maren le čhave but, vallahi phenav tuće. Ka maren le taj naj te džanol ko marda le. Javi tu, a Imere si amen baro respekt. ka kharav le, me te ka vaćarav lesa, phan kav live, ma puča. Na, slobodno puči mere, dali amare čhave nekad kušle. Manuše mudaren amare čhave. Sar o baba, sar familija Abas, amen palo Imeri uvek sama. Nikad ni kilam te kuša amen Imere. Vo te vaćarol gasave lafi. Džanav kaj sen palo Imeri, ama iči tu lestar, Mino, iči tu lestar, kofar dilestar, kova si bihinda, dilo. Ačhav kav live, mama, aman, tu. E pa na bihinda, mo phral, trubul tumen i familija tušten te maren. Se vo sebepi kušto pe tumari familija. Kas ka mare, dilea? Aračhi o čharo o Pordoli jekh tumaro dželo ke mo phral. Pheno mukle, pheno vo si dilo. Duro lestar, ka pera, amen ka mara le. Vo sebepi čhol Imere, čhol okole. Ka maren le, ka mudaren le, ka džan phande, te so te den e Samirese, džilen phande. Kase, dilese. Ama jekh kuti ka le, ni kušol če robonen če čhaven. Na, mo phral. Ni akušol tut, vo akušol pe. Obe, ma ni akušla ma vol, ašun ma, mo phral, vo ma ni akušla. Akušla me ni po. Iklilo me ni pese dav če mulen, dav e Abazon, čhavlen, subhanallah, svašta. Akhardem le ano privat. Afrim, izvini tut. Ka izvini ma, tetko, ka izvini ma, pali iklilo kušla. Po dujto drom ikle kuše. Sose kuše? Ni kušen amare čhave tute kuše. Ka džanav me, ni iklen amare čhavore ano live, thaj mi kala, ni iklen, me džanav. Me ka zamolil tu či phen kava, me ka ikljava kana, kaj avi tu ko Imeri. Na be, mo phral, džane kaj respektiv tu, džane kaj si amen respekt amen, vallahi me respektiv tumen. Kaj avi tu ko Imeri, ka phenol les o Imeri te prosti, čer so manđe, man ma mešin ma maškari familija Abazi. So rodo vol amendar. So manđol vol amendar. Te na duži lese khanči. Te na liam kaj borđi lestar. Te na isam lese borđi bre te kušol amare mulen, amare nipon, amare čhaven, amare boren. Ko si vol? Kaj avi tu slobodno, mo phral. Kaj avi ma me ko Imeri, Allah, kaj ni avi tu ko Imeri, tu san lese kako so čhavo. Kaj avi ma me leste i ko Imeri te ka vaćarav me lenca, te ka ćerav, aman, čer manđe halali ke dem gja tusa te vaćarav, aman tuće, Amino. Se tu džane ke. Šun ma, kan ka iklol o Imeri, neka rodol slobodno, mo phral. Familija Abas, me rodol me phralen sauren, dali neko lese vaćerda khanči kaj jekh lafi. Naj šansi te vaćaren amare. Suhan, Suhan du, sar akhardul kova. Ka ćera me lesa lafi, kova Suhan du, sar si lesko lafi. E pa sa kušla e čhave be phrala, dav če mulen, dav če čhaven. Sose kušol? No muke le oka, ni džanen e Samire, čitavo Evropa džanol e Samire, dilo. I phen zamolil tu, dikh me phrala ni iklen. Ka muka, ka čhav ka vlaj. Tahir, amen poštoi Imere, vallahi billahi poštoi le celo čher munro me phrala, mi familija, nikad ni šunde lafi. Ako si, ako Imeri neka vaćarol, va, Amino, familija Abas vaćarda manđe gja, me sa ka stopiri me phralen. Ama naj šansa te kušen. Naj šansa amare te iklen te kušen. Džasi, džasi. Mešil familija Džemo, pa von si amare isto. Mešil okole Roberte, o Alberti kaj vozini čhare motora. Pa koni bre ni huto tuće. Pa von ma te aven ko ičarol Imere, von ičaren le be. Sar kralo ičaren le amare čhave. Hajde, mo phral, ma te lav čo vreme, čer manđe halali. Ako, mo phral. Hajde, selami, završi kaja buči tu. Hajde, hajde. Ak me ka čhavav kava live, akana dia kate e Imereso kako so čhavo Tahiri. Inšallah ka lol o Imeri kaja tema. Ma te akušol o Samiri, em te čhol Imere maškaral. Si Imere, amen poštoi le, manga le celo familija, avol čhol Imere maškaral, čerdol heroj se o Imeri džanol, celo Evropa manđol. Hem sare amen manga le, poštoi le, i vo manđol te vazdol pe. E našti te vazde tut. Ka iklol lese vo lično akana, taj ka mothol lese fino, lepo, ma te akušol se ka vo mardo. Ajde, selami mandar, pa inšallah ka šunav Imeri te iklol, te dikhav familija Abas dali koni khanči vaćarda lese. Neka ol sasto kava o Tahiri kaj avilo amaro phral, kaj avil pe ka ćerol lafi duri ko Imeri. Avo, te si trimo korkori nek iklol e čharenđe ne marol pe. Nek iklol, na te akušol mulen, džuvden, boren. Te san zuralo, Samiri, ikli marto, ka phadžen tusa. Hajde, selam.